Jalan, yaku Ami Mingkalo, sbtuq qmita pnsputan ta kari Truku, maxal kingal tuki, ska hidaw hini sayang duri ha. Jiyax sayang o 8 idas ni maxal mngari jiyax, 18 jiyax iya sngayan da. Prjingaq ptaw ta hini sayang o quri saw pila kida msnlima qita saw psbiyax sjiqun klwaan hini sayang ga ha. Ni quri saw pstman ta qpahan klwaan, 8 idas ni maxal 6 jiyax siida do, prajing saw pgkla. Ni ana irang bgay quri saw, ana ta ini tlaman bgay maxal kbkuy pila da ha. Ni duwa su mangal ka mrimal kbkuy ka pila djagan ni. Ni knuwan ka duwa ngalun da hug, ni 8 idas ni maxal 6 jiyax siida do o, hana mhndu prngaw quri saw pstman ta qpahan klwaan ka quri qita 柯建銘. Ita bi saw maxal idas qita prajing, maxal idas siida do prajing duwa qita saw masu da ksun. 8 idas ni maxal 6 jiyax mgrbu siida, ni msupu kana dmhiyu gaya ni musa pprngaw quri saw 蘇貞昌 qita alang sico siida. Paya msnlima sbiyax sjiqun klwaan hini sayang ini pdka saw suxan kiya, ana irang maxal kbkuy pila. 今年主計總處預估經濟成長率會更好到5.88，是11年來最好的，所以政府就來吸收這1000塊，我們也希望更多民眾來使用五倍券。 Skawas, mduy quri saw paya msntru sbiyax sjiqun klwaan hini sayang uri wada mduy pusan daha hpucing ka pila ha. Ni o, ida seejiq ka bgay pila duri o. 如果說今年要再發這個五倍券，用券來發的話，恐怕會再耗資，光是這個成本就超過25億。好，那這個是一個相當可觀的這個資源的浪費。那這一些成本呢，並沒有辦法對基層的勞工或弱勢的族群帶來經濟上的效益。 Tawun ta ka saw suxan, mduy quri saw paya msntru sbiyax sjiqun klwaan hini sayang uri o, ini kana saw bbilaq ka qita saw sbrigan o ungat kiya o. 五倍券，你的那個一張的面額可能200或是500，哦，有時候一次吃不了那麼多，你買個這個雜貨店，我們的原鄉部落的小吃店，你很難使用啊，這個因為你面額太大嘛。 有提出一些看法，當然行政院也在思考，如果小商家能夠收回得到。 Qtaan ta ka quri saw 國民黨 ni quri saw 時代力量 hini sayang o, asi bgay pila msa nii, klwaan ta hini sayang o gisu rmngaw. Quri saw paya msnlima sbiyax sjiqun klwaan hini sayang uri o, aji bgay pila ha. Nii huya ta ksun ka duwa pprngaw da nii, ida bi maxal idas siida do duwa klaun da. Hmjil kari, Miming Kalo.